Be sy'n bod wasi? Methu cael mîn ar dy bensel? Be ti angen ydy gwm motsgen i. Pan ti'n cnoi gwm motsgen i, fydd dim motsgen ti. Am ddim byd. Llyfr Smots. Gwaith Smots. Colli'r plot Smots. Smots Smots. Wrth gwrs, bod sgil effeithiau drwy ddefnyddio gwm motsgen i, ond fyddi di ddim yn poeni am hynna ar ôl i gnoi. Mae gwm motsgen i ar gael heddiw am ddim i bawb ers ddoe ac yn y post yn barod. Gwm motsgen i, cynnyrch Gogoneddus.